Ti napalabas, gaputa na bayag asaan na nakita ni Melba ti gayan na, napan iti pagpapaayan na abalay. Naklaat ni Melba, idi makita na amasikog ni Belinda. Gapu iti dayta, pinalutput na no asino ti ama ti sikog na. Saan met ang naglibak ni Belinda? Imbaga na ani Mr. Pelosi nga amo na ti ama ti sikog na. Daad da relasyon da. Ita papagayam, denggan nyo ti tuloy ti makalawas sa pakasaritaan ara paulwat. Uray nagbasol ka. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Forever in my heart. Saan mo ang may limad ti amin, Belinda? Dakkel ta tiyan mo. Masikog ka niya. Tao akla nga masulisog, Bilba. Sino ti ama ti sikog mo? Nika di Mr. Pelosi? Wen. At relasyon niyo iti amo? Napayagan, Bilba. Unak tupay. Saan ka nagbidot itinadlaw ko hindi ka na kayo adwa? Gamapay anak relasyon ka kenkwana. Idin to taada asawa kan anak mo. Tay ko na akon. Tawak lang nga nasulisog. Di mo ibagbagat kasta. Taamin tayo kat addaan tayo mo't iti panunon. Amo tayo tidakas kan nasayaan. Pakawanan na ko, ma friend, no nagilimudakan ka. Saan asyak tirumbang pagdawatam iti pamakon? No di kat ipinanawam a pamilyam iti Pilipinas. Mapakawandak pa nga ta. Maadda ka di pa'y larantang ang subli iti pamilya. Friend, kailiw ko dagiti anak ko. Kati asawa. Ay ayatem ka di pa'y lang. Iti laksid anak relasyon ka iti amo. Ay ayatek, Melba, siyempre. Ay ayatek ni Victor. Uray pa'y no nailaw anak iti amo. Apay nga taadyak maawagan ni Belinda. Agriring mo ti cellphone na ngam di na sungsung-batan. Tatang! Sino daw awagan niyo? Di man nanang mo. Itay pa'y nga awagak ngam di na sungsung-batan ti cellphone na. Amang ano busy? Isungay sardang niyo pa'y lang ti mangawag ka ni nanang. Amang ano ang tanpay ti amo na. Uwan. Isardeng ko nga awagan. Apay tang. Anya ko matibagayo ka ni nanang. Damagag ko mga rod no kaano nantong ipaw itay kwarta nga igatang iti baboy. Inton pablesan tayo to'y balay. Saan niyo nga apuraan ni nanang? Taamangan no di pa'y nakaurnong iti ipatulod na. Unang dandanin tinaituli nga panang pables tayo. Mabiit lang ipatulod ni nanang dayta no addan to kwartanan. So ati kay madanagan, tatang. Belinda, tayo umawawag arab-rabi. Apay nga ta? Hello, friend. Apay nga imawag ka arab-rabi eh. Adak, dito hospital, friend. Apay nga ta ka dito? Aganap ka ka din? Saan pa? Itadyak pa'y magkabulanan. Anya nga ruti ka adam dito ospital. Ni Mr. Pelosi, isutin taray mi dito hospital. Ha? Anyat na pasamak. Saan una yung makaangas? Isungay niyag mi dito hospital. Anya nga ruti ko na ti doktor. Apay nga agsangsangit ka. Gapot ako na ti doktor. Aba ano saan na nawalasat? Anya? Stage 4 lung
cancer ti sakit na. Nakapsutan ti bagina, friend. Niya? Tatang! Kapag nga gininom kayo. Pangpaikat man iti danag, balasan ko. Anya danag, tatang? Madanagan at tininanang iyo. Idi pa ilakal man nga awagak. Saan nalatama ta sungsungbatan ti awag ko. Adan samot din saan anasaya at anapagdeng na. Ay na, tatang. Adda madanagan kayo no kasta ti pampanunutin nyo. Siguro akat. Saan lang nga masango ni nana nga sungbatan dagiti awag yu ken kuana. Ta siyempre adut has asikaswen na. Unang sipod adda ijay. Italang anarigat nga awagan. Sardeng yukit din ti aginom iti arak, tatang. Umawag tulatan ni nanang no masango na. Wahen ngam dandanin ti aldaw apa ng pables tayo dito yung balay. Awan pa ijay gatang tayo iti baboy ako nana. Agi patulod-tulad ta, tatang. Di kay kadi unay madanagan. Anyati ko na malreg. Agin inom ni tatag mo ngagmaymay siya. Wala po. Tama problemaan ka ni Nana. Pay, anyati problema na kininanang mo. Saan na ka no ang maawagan? Anya, isulaag ti problema na. Amangan ka no na dadakas sa napasamak ka ni Nanang. Ay sos, tila pagdandanagan ni tatag mo. Mga no saan na laeng siguro amasangaw taado ti trabaho na. Day tamat ti kunak ka ni Tatang apong. Mumot ni tatag mo akanayon nga agsadlay ni nanang mo. Dala ang maipatulod na kada kayo a kwarta. Sa kalpasan na, madanangan adi na maawagan. Umayuman bagbaga na po. Taamangan no kanayunan naman ang tagbartag. Nakaslay dinabit pa ni Nanang nga napan ni Jabrol. Ay, word apok. Umayak to na intun balab. Girl, I need you. I need your love. Sapay lang ko, ma. Tamayatan ti pandangan ni Mr. Pelosi. Tapno makanada ito'y putas sa ginatang ko. Sana mabalin na matay ti amok. Nairot sa titurog na. Nakasigig pa yung matmaturog. Mr. Pelosi? Wake up! Mr. Pelosi? Apay, naglamay si takip na. Mr. Pelosi? Wake up! Wake... Huh? Saan na mga angas? Natayan ti amok. Hello, Belinda. Apa nga mawag ka? Awanan, friend. Awanan. Anya tawanan? Natayan ni Mr. Pelosi. Anya? Nay, uray mo na talod abote tinagawagang Victor.
Wen, tatang. Agtugaw kayo tao minum kayo umay. Uray ta kaluklukat pay may sa bote. Ay sos, anak ko. Makadadaal iti salong tinalabos nga arak. Isardag mo na itan. Tatang. Ay de, apay ngagsagit ka batad. Ay sos, talaga nabartag ka. Insukat nagsamot din siya manugang iyo, tatang. Anya? Hindi naman sungsung-batan tagiti awag ko. At tanasamot sa balin nga ay ayatan. Ay sos. Tatang. Batad. Ay na, talaga nabartag kan bitsaur. Yunes, Andrek, umay kayo man, kat agbalansan to'y amayaw. Na yun ni tatang. Na yung baglakit din ta nakaturugan, manong. No saan ngay may ni Apong? Amang ano saan kumapay ang nagsarda nga gininom? Nasayaat mo ti panangayab mo kan ni Apong. Paisuti dinenggag ni tatang. Makapasuron mo't ni tatang na mabartek. Tila may sawsawang na itayan. Wan nga rod. Agasam. Atapon nakit din nga adda sa baling aramidon ni nanang iti abroad. Kapulaang ta saan na sungsungbatan kano dagiti awag na. Namin tiga po na. Asan na sumbatan ni nanang dagiti awag ni tatang? Siguro busy ni nanang. Takanayon mo't amapan sideline ako nana. No daytay malpas ti trabaho na iti balay ti amo na. Sa pala ko mga rod at akas tangagpay sa ating ko. Belinda. Anya itati planon, tana itabo ng ti amo. Diyak ka mo, friend. Sapay dandani ako naganak. Okay ka di pa'y laang iti balay a pagpapaayap? Saanen? Anya? Anya ti kahit masuwan? Kagurguran akong ti inaday di Mr. Pelosi. Kastamat nagitituang anak na. Anya? Kaya't akong nga i-terminate. Saan? Kasano nga rin yung pilitan na kalat ng ikatin? Tsaka mo, friend. Awan matantiro pa ka sumarang iti pamilya kini Pilipinas. Masapol asangom asititib ka da ito yung problema mo. No kasapulan nga agawid ka iti Pilipinas. Isote aramide. Nga mapakawanak pa nga tati asawa kanda kiti anak ko. Di pa dasam tulat tatag pakawan kadakwada. Bareng ka asyan kan mapakawan da ka pa itinaaramid mo abasol. Duan alawas nga awan komunikasyon mi ti asawak. Kanya katan tinapasamak ken kuana. Tatang. Apay may kulkulan kayo. Di ka di manan nanang ti pampanunutin nyo. Gwen, anak. Taduan alawas nga awan komunikasyon tayo ken kuana. Tatang, saan nyo unay apang panunutin ni nanang? Tapno saan kayo unay nga parikot? Jak malikli ka na panunutan tinayo. Tamadanaga anak. Amangan no addan dakes anapagteng na. Awan mo't nga tatang. Apay nga asaan tayo ang maawagan. Idi, kanayon no asong batan no adda awag tayo. Gamita, saanin. Dualaang mo't alawas nga awan komunikasyon nyo kan ni nanang.
Aguray tayo laang tatang. Kat no di tayo tulat ta makontak. Umasidag tayon ton itinamnamaan tayo nga ahensya ang makatulong kada tayo. Girl, I need you. I need your love. Hello, friend. Apa yung mawag ka? Friend, pinagtalaw ako ni Tibalaya pagpapaayak. Anya? No, kasta? Talaga kay i-terminate da ka? Tinerminate ako, friend. Sa dinong arutayan mo ita. Adak, dito'y ayoyang tayo alugar. Saan ka pumanaw dita? Umayak, itamat laang, friend. Anya ti aram itak, friend. Nandito ma. Mapampanunod ko pa yan ti agpakamatay. Saan? Ano kasta ti aramid? Kan kaslap pinatay mo pa yung tibiyag nga adda iti sa klolo. Anya nga ro ti aram itak. Agawid ka ni Jay Pilipinas. Kat padasam ti dumawat iti pamakawan ti pamilya. Kasanon no sanda ka mapakawan? Si bibiyag pa lang ni nanang mo. Kat patsik nga uray kasanot kadagsen ti basol mo. Maawat na kantulat ta. Isunto ti kamangam no saan na ka mapakawan ti asawam kandag iti anak mo. Tatang, itay pa yan nakadasarti ka ninyo. Namapaya di kayo manganan. Sana ka mabisin, Eunice. Tatang, ang mga numakaala kayo di sakit yun, o di kayo marinmangan. Tsak nga ron mabisin. Kaso nga ron ti panang pilit ko itibagik amangan. Manong, mangan talatan. Wala din. Narigat, no? Saan tamat ang mga nakasararamida ni Tata? Nay, Tang, ti cellphone nyo. mabilang. Nay, ninanang ito yung mawawag. Oh, kamaudyanan na. Imawag matlangin. Hello, Belinda, bakit? Agawid akong dita Pilipinas, Victor. Agpaiso? Ay sus, nagsayatin ngayon mapanunot mo ti agawid. Aguray ka, paslang sangsangit ka. Gabuta, ada problema haklakay. Oo, anya mati problema. Wano iso ti rason nga agawid kan. Kan iso ka di ti rason na di da ka nakontak iti nasurok at walawas. Wen, Oo, kat anya nga ro ti problema. nadingitek nga jak maibaga ditoy. Nasaysaya at na inton makasango kayo langan. Isunton, ti panang ibagakan kakan kadagiti anak ta. Anya, agpaisaw, imawagan ni nanang yaw. Wala pong. Ay kung nagtupay nga awan tinakas ana pasamak na, madandanagan tumad-unay ni tatang yaw. Wan nga rola po. Ay kahit nakaditirason saan na ngay mawag ni nanang nyo tinasurok ado alawas. Gapo ka no iti problema na. Ha? Adda parikot ni nanang nyo, iji abraw? Adda pong. Ket kunana nga agawidan iti Pilipinas. Anya, kahit anya ti problema na. Di na imbaga pong. Personal to kanon nga ibaga na.
anak ko. Agawid to ni nanang yo. Katnoan yan tuman tinagbalin na problema na, saan tayo kumabaybayan? Tatang, anya nga tati problema ni nanang? Aday tatijak mo. Amangan no nadagser, tadi pa'y matnalpas ti kontrata na. Anya nga tati parikot ni nanang. Urayan tayo Ang lang ipagpakaasik kada kayo. Tulungan tayo no anya tayo aparikot na. Saan tayo pa'y mat nga amo na niya ti may tulong tayo. Tadi tayo pa'y mat amo na niya ti problema na. Agawid akong friend. Ngamjak amo na makadinak pa iti pamilya ko na saanan. Sigurado lakit di amakla danto no makita da amasikug ka. Mabainak kumasumarang katakwada. Yamawan mo ti amo kasabali apapanan. May mayat no sangun ti problema, friend. Ken naglagi pa nga adabiyag iti saklo no mga gururay iti pamatig mo. So di mo baybayan ti bagin. Agyaman nagkadagiti pamagbagam. Tulungan na kumamangi kararag. Asapay la kuma. Tamaawat dakmatlaan. Dagiti ipatpatag ko iti biyag. Agawid akong friend. Namjak masigurado na makadenak pa iti pamilyak. Sigurado lakit ti amaklat danto na makita da amasikug ka. Mabainak kumasumarang kadakwada. Nga mailiwak mo't kadagiti anak ko. Sigudam to tagpakawan kadakwada. Tabarang na maawat da kapay. Agyaman na kadagiti pamagbagang friend. Tulungan na kumamangi kararag. Asapay lang tamaawat na dagiti ipatpatag ko iti biyag. Diyos ti kumuyog kan ka, friend. Ken sapay lang tamapakawan kan maawat da ka ti pamilyam. Sapay lang matasumbatan na ti awag ko. Baring nakalandingan ti eroplano ang nagluganan na. Tatang, sino daw awagan niyo? Hinanang mo, baring nakalandingan ti eroplano ang nagluganan na. Uy, excited ni Tatang Ay, talaga Amom, jakon nakaturog idirabi Abday ta, agriringin ti cellphone na. Ay, amangan no nakalanding ang aeroplano ang nagluganan ni Nanang Tang. Agyaman ta sinong batang matlangan ti awag ko, bakit? Nakalanding ka din tinaglugan ng mga eroplano? Juan, adda akong dito airport. Agtaksiak tulatan nga agawid dita balay. Ay, nasaysaya at pay Naparapartak naman ti aglugan ka iti bus. Wala kay. Katsapay ko mahata makapagsasangon tayo namang rabi Uhin, tinapartik pay kid din kiniyunis ta agit itlog a manok tayo. Iti kasta, addan to pagsangpatam akal duwan ti diguna. Sige nga Rodel na kay. Katni, agawan-awan ti signal dito yung cellphone ko. Bye. Uhin, bakit? Bye. Apo, umay kayo iji balay. Kan ijay kayo ito namang rabiin to na madamdama. Da tayo amin timang pasungan iti sasangpot ni Nanang. Ay, what apa okay. Sanday, mailiwak mo't makiinistorya iti inaayaw. Sa pala ko mata saan anadagsan ti problema ni Nanang? No apay kat gabed, anay kuyog na dahi a problema ako nana. Saan nga tanga adda sakit ni Nanang, apong? Ay, Diyos ko. Awad ko Ay na, di mo man ibagbagat kasta, Aldrich. Tapno saan tayo nga agnerbiyos amang pasungad king kuana.
Yunis, balasang ko. Tang, Inmuraga kiti karnet baboy alutwam anayon ti si datay inton rabi. Dapay dalom na. Matuyo. wow! Manukilo day titang. 3 kilo. Lutwam amin. Nakatuntang. Dua pa dyan pinantik na agitlog ang manok. Tapno kaslatay la agrambak inton mangan tayo. Kakaisuna ang makalanglang tay manan amangan ni nanang yo inton madamdama. Alawan tatang. Igado, kan adobo nga ron ti pamayak dito inuraga yung. Awan total adamot dalem na dayta. Ay naanak ko, jak mailadawan ti ragsak ko. Itatapas pasungadan tayo ti isasangpet ni nanang yo. Hello, friend. Nakadanan ka ka din dita balayo? Saan pa? Nga maasidag kamin. Anya nga rod itati marikrik na mo. Ay, anjak maawatan tirignak. Aglalaw ka da, ragsak, friend. Itata makita ko ti pamilyak. Basta uray anya ti mapaspasamak. Di mo gamdan adang ranti bagim. Laglagi pang tibiyag nga da iti saklolom. Wen, katagyaman na ka. Dakanayon nga da ka amang patpatibkar kanyak. Gaputan na singid tangag gayam. Katyak kahit nga dadakas ama pasamak kan ka. Agyaman na kunay kan ka, friend. Girl, I need you. I need your love. Agsip nga ito na. Ang awan matlangan ti taksi ang nagluganan ni nanang yon, nako. Dandani siguro itang tatang. Tatang! Ano? Ada nagsarda nga taksi. Huwag kayo anak ko. Intay sabtin ni nanang yo. Adakot lakay. Idri, Yanis. Melinda! Api adak ko tachan mo. Masikog kayo, nanang. Sumungbat kayo, nanang. Pagawanan dak. Nagbasulak. Manglilipot. Nanang, saan may amaklon da ito eh? Sayat tayo ko man na saan kayo nagaw-awid dito. Mangibabain kayo. Api aliniputan nak. Apay! Nasanda ko na maawat dito'y balay. Nasasayat lang nga namatay, Victor. Abong, saan mingin pagarop? Pakaibabainan matgayam ti ibagbaga ni nanang isang put na parikot. Laksida kun nga inaapong. Dakon kaya ta makita pa ni nanang. Apaw ka. Panakaawa ti kasapulan ita ti inayo. So nga di kay kumaipaidam king kuana dayta. Na ilalawaan ang nagbasol kat pakawanan nyo kumaan. Saan may apapakawan apong? Nakababain unay tinaramid ni nanang. Suwade mi kaya takaden na. Dito'y kamin balayong agyan kan manong Aldrich. Ay sige, mayatlat ta. No dito'y balay nga agpalamiis kayo. Ngam tila ang idawdawad kaw. Kat saan nyo kumabaybayagan nga iti pamakawan nyo king kuana.
Lakay. Puston. Isardan mo kumantya kinom. May anak lang, Belinda. Dinaklapdan nga agbartek. Nga makapadakas iti salon at mo dahita. Maglaing ka ama magbaga. Ngam apay ang nagbasol ka. Pakawanan ng kumalakay. Isungat lagayam nga adulat at ipatpatulod mo idi akwarta. Talalakim mat gayam ti among ijay abroad. Magpapabawya akong ti amin. Kaya't ko nga aturan dagiti bintot ko. Katikad na kumay ti bundaway. Mga asim. Pakawanan na ko mga Victor. Saan ka nga panintumang iti sangwanak? Pakawanan na ko mga Victor. Pakawanan na. Belinda, asawa. Akyamanak. Timbarik na matlayan ti bara ti arakop mo kanyak. Akyamanak na mapakawanak pa. Eunice, napanan niya apon. Napandan sa mo tinistimar dagiti dingwin na manong. Bareng mayat to amapan mangilako karagiti nakalapak. Adot na alak ka rin ko. Di pa'y si kalat na timapan mangilako mo. Mabainak. Tunggal ada makakita kanyak. Sang kadamag da ninanang. Uray siyak Mabainak mo't kadagiti tattao manong. Iswa, nagikata kon iti trabaho. Nay, amang ano ni apong daytan? Kapag agtuktuk tayo lang. Mabit lang, umayan. Ay, tatang, nagkuyog kayo kanina. Gaputan na pakawan na konti amam anak. Anya ti kahit asaw ti panagkuyog yado, tatang. Dak kaya na marakarak ti pamilya tayo. Anak ko. Iso pinakawan kunti nayo. Anya? Kaya tyo kading eraman da kayo agurayan, tatang? Pakawanan da ko mga anak ko. Saan da ka mapakawan? Mangibabayin ka? Pumanaw kayon ditoy! Pumanaw kayon! Anak ko! Pakawanan da ko ma. Lukatan niyo tiri daw. Pakawanan da. Girl, I need you. I need your love. Diyos ko, silawan niyo kumati panunot dagiti anak ko. Kat pakawanan da kuman. Ni Melba tayo umawawag. Hello, Melba? Kumusta kan, friend? Saan daklata mapakawan dagiti anak ko, friend? Pimanaw da pa yan dito'y balay. Saan dak kano akayata makita? Kan makaden na. Anya? Saan ini nga rin tinapananta? Napanda nakipagyan kini apong daalakay. Una yun, nagiti anak mo.
Tingarot asawam. Kaasi ni Apo Diyos, napakawan nak. Naawat nakmatlaang ti asawak. Anyan ang kinatarnaw ti panagayat ti asawam. Wen friend, nakagasgasat ak. Kaputay iso ti nakiasawaak. Ana, sapay lang ko ma. Tamautob tumatlaang dagiti anak mo ti kinapatag mo kadakwada. Kat mapakawan na kan tumatlaang. Day tati kanayan ko ngay karkararag iti Diyos, friend. Kat nadumtang to day tagon daway ang mapakawandak. Siyak to nga tanti karagsaka na tao dito'y lubong. Nay, kaano pa'y anasursurog ti uminom iti arak apaw. Itala nga po. Di matangak man iti may sabute. Patasag man matyo minom. Barang may liwliwag ko ti sakit inakam ko kanitatan. Ha? Tapadi ka di ti amayo kat iraman nyo pa yung akagura. Agasan niyo mat kami. Pinakawan nakit din ni nanang kat nakadagdagsan ti basol na. Apok, ti pamakawan, kat iso ti makarokat iti gura, kandagansan iti barukaw. So nga ipaayo kumabatan, kininanang nyo dayta. Saan minto ang mapakawan na pong? Uray kasanaw ti kadagsan ti nagbasulan ti inayo. Kat saan yun to ang mailaksid nga ti darang agtartaray kadag iti orasyong agkabsat, kat daran na. Apok, uray limasam ti pagamit ti ara. Kat saan tong agmaw-maw ti mareknam aguray ti barokong maw. O di mo ammo ti makawan. Apong, Rokatan yo, tigura dita, puso yo. Tatno lumagan ti barokong yo. Saan yo kadi akayat? Ngagbaling kayo manan anaragsak asa nga pamilya. Anay ko. Ang sakit di tiyan ko. Belinda. Belinda. Anay ko. Apo, nagsakit. Oh. Aganagang sanlakay. Aguray ka. Kumita kiti pangiluganak kan ka mga panay hospital. Kapalampailaan bakit? Bakit? May saan nalumpo alalakit impas ngay mo. Agyamanag. Oh. Belinda? Belinda! Tunis! Aldrich apog! ne? Apay apong. Apay akas taon na ti apurayo kay masidag. Ninanagyo, naganagang. Anya? Huh? Sana ka interesado? When excited ang makakita iti kabsat mi iti ina, apong. No saan kayo man nga interesado iti kabsat yo iti ina? Ninanagyo, tikitaan yo. Tapag duwa-duwaan ka no ita, ti kasasaan na. Naka-ICU ka na. Ha? Ha? Manong, inta kita ni nanang. Ay. Kaya't ko ba makita ti kasasaad ni nanang? Nang? Belinda, lumaban ka. Saan ka amatay? Andan dagiti anak ta dito sibay mo. Nanang, saan daw kami ang panawan? Saan ka diya? Labanam ni patay nanang. Saan na kami apanawan? Naamiris min. Napatag kayo gayam ka na kami. Ngayon no nagbasol kayo. Baka wanan da kami kumakan ni Manong.
Nubimma to ti puso mi. Tasaan da kayo anapakawan na dagos. Ipaimin ka na kayo ti pamakawan mi, nanang. Dayta, agsublim ti puot ni nanang yung anak ko. Nanang, agmulagat kayo. Nanang. Anak ko. Nanang, agyaman kami. Inmulagat yung matlangit, akit yung matlayo. Nang ko. Di bagbagayo pa ng pagawan yung kanya. Nang, pimigsaak. Natagyaman na ka na kayo. Agyaman na ka na kayo. Nung mapakawandak matlaangan, anak ko. Kunak lang no saan da ko na mapakawan. Kunak no saan tayo na makapagsasango pa'y ang mga nakasitida ito eh. Kat agyaman na ka. Tauray nagbasulak. Pinakawandak. Agpaisugayam ti kunan ni Apong kada kami nanang. At ti pamakawan, iso ti mangruk at iti gura kendagan sen iti barukong mi. Agyaman ak unay kada kayo, anak ko. Oh, Ay, nakariingan ni baby iti indayon na. Bakit? ni, apay nga, timakdar ka matan yun, is. Siya kung timangkita ka ni ading nanang. Sige, ituloy yung lata timangan. Kasyak pa'y laang timangaywan ka ni ay saak. Sige. Makita yung anak ko. Gapo iti panang pakawan tayo kininanang yo. Nagbalin manan anaragsak ken natalina ay tibiyag tayo. Nona! Siga ka din ngagpaiso? Dandani saan ka analasin? Nakapimpintas ka magngaminen. Uray si Katanya. Napintas ka maglata. At damat kayam asawa mo. Ada pa yan anak mi kan ni Leonard, Ada kan ijay abroad, edi agkasar kami. Sayang nga. Ngamun sa nabali. Alaan naktulata may sa aninang inton agbunyag ti anak yo. Ay, amom, nasurukan at talo ti tawon ni JR. Kasta aya. Tanya. Abaya kasta ti panangkitam kanya. Agkat katawa ka. Kasla at daliday kadagiti matam. Antan samat na kalumang aliday dita pusom. Tangiwat mo. Ang mga numangag na kanima ng melody. Kat sabalin tumanan ti panunutin na. Kapsat ti asawam ni Melody. Wen, saan mo ka diya nakita? Sino ayatin ang pastriken ka? Ni Tata Ariston. Nabayag ang nagsarsarita kami. Agawid ako maitayan ng isumot arimwar kayo iti kwarto. Ay, kasta ka di. Uray ni Leonard. Ang mga nurabiin to una yan inton makasangpet. Addan to sa baling nga aldaw apan nakamamok iti asawam. Ikuyog munto kiti into nagpasyar kayo iti balay. Wen ay, kano gayam ti sangpet mo? Awan pa'y makalawas. Pampanunutak no agsubliak pa'y diabro. Jak pa'y met nga ron nakapanunot ang mga klon kadagiti agar-aram kanyak. Ala ka. Bumakit ka nakas kanyak. Sige ka. Te amok nga ron no saan mo ang mapanunot ni makiasawa pa'y. Naimbag ta nakaanak ka pa'y. Apaya na kami sugsug ko adimdeng di opisina nga nang. Nadlaw ko, napabutngan pa di empleyado. Mabwisi takman ka dakwada, Leonard. Bugaw, hala kumaitan kay. Nagkikinisim dakiding. Anya ka di man nanti pagpupungdutan nyo ay. Ada sa nga ili ti asawa mo di balay. Anya pa'y ngay. Ay, napanunot ko tagpalabas lang ang ti oras dito opisina. Anyak mo ti dakas na no da sa nga ihilitan niya.
Nagisarsarita ka kumamatan na. Ay, amom nga wan sunggar adot-dot ko iti asawam. Aging ka kadita, saan mo pa'y anaawat ni Tanya ti asawak? Nakado a babae, Leonard. Dayjay pala ang ababae, tinasawam, bakbakat ngam sika. Ah, Amo ka, tikinabak nang mula ang tikinamat na kan ka. Apay, asaan kayo pala nagkuyog kini Leonard no naggapo ka iti opisina na. Wanaw, rabiin tumanay no sumangpay. Ada ka no pa ikamakam na nga ilipas. Unggayam, nabayag ka day na nakapano ti sa nga ilinitan niya. Saan mat ang nagbayag ni Nuna? No, nagayam tinagan na. Bayag ka noon nga gayim da. Saan kanupay ang nag-abroad ni Nuna ide? Siyak tinang pastrikin ko ana. Na, naglaing kayon. Nambaran nyo ng pastrak iti sa inyo nga mamaw. Apay nga agpungtot ka, Melode. Aklunem kuman nga agasawan, datanya, kan Leonard. Naggasatan na ita babae tatang. Amo ka, tikinabak nang ni Leonard, tikinamat da ita babae. Ay, sus, apo aya, mangig na kanitanya. Ay, uray man, anya kuma. Day tama na Leonard. Salangan na nakapilpili mo titi sa balay. Ay! Ay, apo, saan ka maawatan no anya ti pangguraam launay? Amangan mat no umapal ka laeng. Tatang, no ipalagip yung mana ni Ismael, ay di yun ituloy. Kagurgurak ni dyan lalaki. Mabiit man laeng. Kumusta nga agpaison ni Ismael? Awan matag. Kung alang arudo na sa inyo nga ipalagip pa'y, tatang. Hindi lang ko na nalpasan atay. Awan ti kasi iskan ng asawa. Asip ka ko maitay dama ng melody kan tatang. Ngam tsakon nagpadlaw. Tanangag ko tinagubsang apanagsaon ni manang melody. Ang nila unay tigurkuraan na kanyak. Oh, Tanya, pagsangsangit ka? Isimangpit kagaya man, Leonard. Sana kang sangsangit. Napuling anak lang. San ka nga gulbod? Anya mo ni tinaramid kang kanimanang melody? Awan. Diyak kaya ta siya tiga po na ang agsubang kayong agkapsat. Pasensya ka lang kuman kang kuana. Ngam ure anya tararamidin na. Awanan bawalin na. Nagkasawatan. Kaya't ko anaragsak kahit idinak. Oin gayam. Dandani mo nalipatak nga imbagakin ka. Pimasyar itay aldaw ni Nona. Tay kanahan ng istorya magayim mo. Nagtrap-trabaho di abroad. Masimangpat ka man. Wen. Kaya't nakakumaam-am mo. Agkuyog tantong agpasyar iti balayda. Ay, kanahan ngamin nga do ti pagkakumikumak. Si kantulatan ti mapan. Awisim tulaan namang rabi tayo. Ni manang melody ti pampanunutak. Saan naman nga taabastusan ti kayim mo? Saysayat mo't kiti. Nadudua kami lang nga pasya ka ni Nona. Tanya, sabay ko matamawawatan na. Makumikumak ka dagiti negosyo. Ngam, ay ito yung kaunay. Agyamanak. Ay ayatan kamit unay, Leonard. Sige. Matulog tan. Masapak man ang ngagringin ton bigat. Sige. Maturog kalatan. Rumarakbit. Kitaag ni JR iti kwarto na. Sigurado, inatag manan ni tatang. Kay kahit na ngamin ani tatang ti kaidana.
Ano ba yamon? Ureta kay kayat mo't ni tatang. Girl, I need you. I need your love. Nakadagtakil gaya man ti balayda. Baknang dan. Awanan Apolos kay kariyak. Ad-adamanan nga awan kay mudingak. Adarimar. Bitatariston. Kumit kita kanya. Pumanap ako na. Saan nakmat katanalasin? Mailiw akong una iti asawag. Nga mamok. Saan ako napagtatakkunan? Tadyak kabailan nga ipaayan iti nasaya at abiyag. Saan naklakit di ang nagbidot? Ni Ismael lakit di dayjay. Ha? Anyat ko na yo, tatang? Ismael? Sa di na tinagakitaan niyo? Itay rimwarak at danadlaw ko nga umararubayan. Saan naklakit di ang nagbidot? Ni Ismael dayjay. Ti awanan pain? Pagkasan na ti agpakita. Melody, anya launa yung tinadagsen abasol ni Ismael. Nagkasar kayo, katrumbang laeng nga agsinubyan kayo. Tapnoan niya, tatang. Ay, laki, di kayat nga at nga agrigat akiti den nana. Awan sirsirpina. Awan pulos ti ambisyon na. Ngam di ka mabain iti sawen na kiti tao. Nulakit ang tinulong kayo, kabailan nyo, tinungungaw. Tatang, mabalin ka de, Houston? Saan tayo napagsaritaan, dayta? Sumartang kayon. Saan to na mapasamak nga agsinublyan kami kin ni Ismael? Eto na ang araw natin. Ay, anyaman nga tan ti pagpungpungtutan ni Manang Melody. Nandiyak ngamin maawatan ti pagsarsaritaan da kan ni tatang. Ay, kaya. Naipakada kun ken ni Leonard ti panagsarak mi kan ni Nona. Agpasyar kami. Ngam, yawag kumutlaan ken ko, ana. Ada ka din libata mong ibaga kanya? Leonard, rumwara kinton madamdama. Amangan ururayan na ko ni Nona. Bakit mabangga? Nalpase na nakapagpakada ka kanya. Napanunot ko nga rod ayawag ken ka. Amangan no maibayaga. Ket saan nakto amasangpitan. Ni Manang Melody ngamin ti pampanunutek. Anyaman ti manggag mo keng kuana. Baybay amladtan. Uwin, kasta mo ter aramidak. Agmay sakamat apin masyat dito'y balaytan niya. Di kayo kumanagkuyog kini Leonard tapno maamamukmat. Kanayon ngamin nga ado ti pakakumikuman ni Leonard. Nagkasat ka ta nakaasawa ka iti adda mabalin na. Nakurapay mat ti panagbiag da idi. Ngam idi nakapagturpos, nagabroad. Kat idi nakaurnong. Nang bangon iti bukod na ang negosyo. Kitaam lang agpay sa tibiyag. Ni Leonard tinaikari aparaken ka. Siguro. Apay ang mapilpilitan kang umisem tanya. Mabit lang, tamangisagana ak iti meriendata.
Nasapa ka man asimang pet, Leonard. Awang gayam, awang painitan niya. Nagpakada kanya Tatang. Bayan nyo? Uray taman manomatarumar. Nay, anyat talang kiyawan nyo. Ay, ada ibagakan ka. Ha? Sa anak lakit di anak bidot. Di Ismael Jenakitak. Ha? Nakakita nyo? Nakita nga Umar Arubayan. Nakadlaw, kat pimanaw kadagos. Amang ano mailiw iti kabsat mo. Kasta nga Tatang. Kanya Itamang pa. mailiw, ti bagbagayo, Tatang. Makaungit ka man na dagosen. Saan ka di nga imbaga kada kayo, Tatang? Diyak kaya tinapagsaritaan day jay alalaki. Tatang, panawan na kami mampailangan kinimanang. Malangaron, panawan kayo pa'y. Sige, tagsasarita kami pa. Okay, anya ti pagsaritaan ta? Saan nakabibiyangan? Di asawa ma. Ang mumaya no, da sa bali ka relasyon na. Nagdakas ng tipanunot yo. Apay ngaging kita. Di yu pa'y lamaawat. Anya la unay ti di yu pangayatan kinitan niya. Girl, I need you. I need your love. Nakaragragsak kang agsarsarita itay. Ita, agluluwa ka mo ten. Pasensya ka lang kuman. Sa anak bidot itinapaliiw ko iti sinarungkaran ka. Nakalamon tiladay kan sa iti pusong. Asingad tangag kaya. Kat italik ko ken katipalimot ko. Nagigasarak lang ka ni Leonard. Kamtsakay ayatan. Tanya, uray adan anak yun. Makonsensya. Namin, ang basbaso lang ka ni Leonard. Saan mo kadipay analipatan ti kaayat-ayat mo anang baybay idikin ka? Diyak ipadlaw ko ni Leonard ang nagsangitak. Pagkawanan ako, ma Leonard. Makonsensya ako. Tsaka muna niya ti aramidam. Iti ka nito amamuamasan ka ngay-ayatan. Ayatan anak na. Naka-aircon lang aro din ti kwarto, puno ito nagpailangan. Iso anak, di ko sakmanan. Nih, naturog mo't kaya man ni JR. Wen, ay na, kasla na iliwan itay si Mang Petak. Mas dawak nga rod, imbaga na makiturog ka data. Awang gayam. Inawis mo amang rabi ni Nuna dito balayin ton bigat, iti rabi. Tapno mamamok kumamay. Ay, nalipatak meten. Ang mabalin mo't nga awaga. Kahit ko amam-amo ti kayam mo. Balasang pa ilagayam. Apaya di na mapanunot ti makiasawa. Ado ti agar-aram ken kuana. Ngam, tsak man amok ti Nona. San pa'y anala daw? Malagip mo pa'y? Kunak no saan ka amapaanugo ti din? Manglaglagip ka manen. Tanya, I love you. Among lakumal, Leonard. Nagsapa ka man nga imawag. Kaririin ko pa'y laang.
Napatag sa tibagam. Friend, kaya't nakakano ama-am-amo ni Leonard. Nalipatak mo tin ginyawis ken ka amang rabii ka dito'y balay. Apag iso, ada na pintas a pambarko iti daytoy lakay nga gar-arom kanya. Anya? Kita ang kat na pagkatawa ka. Ang sanak nga agang angaw. At dalakay nga hawayano nga gar-arom kanya. Sakbay ti alas 6. At da akong dita. O sige nga, Rodan. Ituloy mo ti maturog. Bye, Tanya. Bumangon ako. Anya nga ta iti di pa kalipatan ni Tanya iti sigod akayan-ayan. At asawa na. Mawatak met kiti tirik na. Sakbay anaam-am muna ni Leonard. Ado, tinagbalin akaayan-ayat na. Agpapada da adi na pudno. Nona, agyaman nak tapinatgam ti awis ko, ha? Nabayagan nga si istorya na kanitan niya kanya. Ket, anyamot tis istoryaan na maipanggap kanya. Ala, saan ka madanagan? Pasiga na pipintas ti ibagbagaken ko na maipapanken ka. Kas kumati kinapintas mo. Naangaw kagayam. Ang agyaman nak Leonard. Mabait lang. Apay ti kapsat mo kan ni Tata Ariston. San mo apakadanagan ni da? Madamdamadan ro na mga kita. Ay aywanan ni tatang ni GR. Idin to ta. Sana mapanawan ni Manang tiboy-buyaan na. Nasaysaya at kung mga agpaiso, wag sasango tayo amangan. Dahil tagay mo ni Manang. Manang Melody, naimbag arabi iyo. Manang, kumamakam kan. Inebang kumamutin ta GR kan tatang. Nabayag a pinaliiw ko, tatanya kin Leonard. Kasla awan mo ti problema tang agasawa. Naglailo ni Leonard iti gayem ko. Manang Melody ti pilaw. Natlaw ko ti kinatangsit na. So adya ko nagbayagpay. Anya ti? Saan ka nagbidot? Tao ti nakadasay ana silawan ti kutsek. Dara-dara. Intarayan lakit di ti nakadungparkin ko na. Mabait lang. Kasla malasin ko daytoy. Di Nona, apay nga ta. Nakasangpot nga ta na Jabalayda. Hello, Nona. Aday bagag kang katanya. Anong mabait lang. Adda ka din ni Leonard iti asidag mo? Kasirsirik na iti banyo, tapudutin ka noonay. Apay ka di. Anya ti kayat mo nga ibaga, tadi mo kaya tamangig na. Maipanggap da ito iti sigod akaayan-ayat mo. Anya? Nino naman ti mo awak. Apay nga ta. Nakasangpot nga tan iti Balayda. Hello?
Aday bagag kang katanya. Ang mabitlaan. Ada ka din ni Leonard iti asidig mo. Kasirsirik na iti banyo, tapudutin ka noonay. Apay ka di. Anya ti kayat mo ngay baga, tadi mo kayat ang mangag na. Maipanggap da ito iti sigod akayan-ayat mo. Anya? Diyos ko. Apay akas to'y matan, di ba naggabag-gabag? Nakita ka na kadasay iti kalsada. Ang mga intarayan din nakadungpar kan kuana. Awan puot na nga intaray ko dito ospital. Nona, saan ka nga taan nagbidtot? Diyak mabaling tagbidtot. Isulakit di. Di pa kadanagak. No saan ang makalasan? Saan ko kasimat, Nona? Kasano nga ron? Makaumay ka dito ospital. Rimuara ni Leonard iti banyo. Si kapay lang ti makaamo dita. Baliwam to ti umawag. No, siyak to ti mga awag ken ka. Sige, bye. Oh, Tanya. Inidap mo ba't yung cellphone no? Sino yung mawag? Ni Nona. Inyawag na lang ang nakadaano ng ijabalayda. Kasta ka di. Pagkawanan na kumano na kulpotak, Leonard. Nakaring kayo pa yung mga ilagaan, tatang. Ni JR. Maturugan iti kwartok. Lumakariing. Ang mga umalatiw. Kat dumawat iti kwarta. Kadagiti na dakil na. Si kansa magamit at kay kayat na tatang. Mabaybayan nga minitan niya. Nakasao ka manan iti saan anasaya at kanditan niya. Talaga maditirik ng kenkwana. Ang mga kaya ayo pa'y timangan. Ay nabsuga ko na. Naimas ti luto ni Tanya. Dahil tati may saan ang ayatan ti kabsat mo kenkwana. Ngam no saan abak nang tikabsat ka? Ay, jala maun. Adda ka di mo. Ayan, ay masalutun na. Awan datang. Ha? Awang kumamot ti kasto abiyag ko. Nagtintin na kami pa'y langkin ni Ismail. Si kaabis mo tinakalagip iti asawam. Nagbidot kayo na pampanunutin yung akailiw ko, tatang. Awan kes ka na nga asawa day jay. Tila babawi ka na kiasawa kan ko, ana. Ito na ang araw natin. Ginundawayak ti iruruwar ni Manang Melody. Langam tinapuyatan ang nagbantay dito yung ospital. Maasya anak ngamin kenkwana, Tanya. Diyak met makasarita. Tapno mapakaamwak ko mati pamilya na. Kat, kumusta ti kasasad na? Awan pa'y puot na. Naispal ka nun. Dahil ti impanamnama ti doktor. Urayim ka diya makapuot? Nona, diyak mabalin ti agbayag dito yung ospital. Amangan no agatap ni Leonard. Ay ayatan na kunay ti asawa. Katjak kayat apasakitan. Kaya't naasawan dayta. Ay ayatamat ni Leonard. Saan adito yung ospital ti rumbang apagsaritaan ta? Maipapan iti dayta abanak. Dayta, bigbigam anaimbang. Saan ka di aday to? Ti inay ayat mo unay, anang baybay akin ka? Nona, sak mawatan ti marikriknak. Nakakaasi ti lang, ana. Nagkutungan. Sapay nagadu ti donor na. Awan asi day dyan nakadungpar ken kuwan. No, diyak ko man nakita. Nataylatan iti kalsada. Naimbag ta sinardengam. Nona, naggaraw ti ramay na. Makapuutan. Ang biyaman ng Diyos ko.
kasasok. Kasla marikrik na ti sa masagsagawain na. Gapo kadagiti sukat na. Sa dino, ayan ko. Kan asino kayo? Adda ka dito'y ospital. Saan na kami kadi amalasin? Nona, Tania. Kunak, nasan ka na magkita pa, Ismael? Kalpasan, dahil di pa nang baybay am kanya. Girl, I need you. I need your love. Kuna ni tata nga rimuar ka kano itay awanak dito'y balay, sa dino tinapanam? Manang Melody. Ano nga tati pagkak? Oo, bakit kita na mo ilathan? Agpudno ka man kanyak tanya. Adda ka di kasinsin narak mo sa bali a lalaki, ha? Manang, nagdakas matan ti pampanunutam. Ay atik unay ni Leonard. Katsak kabailan aliputan. Sa dino nga ro tinagapam? Sinarong karak ni Nona. Naibayaga. Tanapan kami pa'y ngamin nagpasyar. Ha? No kaano lang nga nagkita kayo? Nang rabi ipay dito'y balay. Amo ka sana nasaya at tirik ng kanya. Gaputaging gaita. Saan mo pa'y laing amaaklon as siyak tinasawa ti kabsat mo? Na! Amumunti bang sungbat kanyak, ha? Ha! Nagado a babay? Luapay si kapay laing tinasawa na? Nasaysaya at atsak sumbatan. Ha! Ginundawayan mo tanti kinabak ng tikabsat ka, ha? So nakaragragsak ka, ah! No amok la kumaakas to'y tilak-amag kanimanang Melody. Saan naglakuman anak yasasawa ka ni Leonard? No daduma, makonkonsensya ak. Pagkawanan na kuma, Leonard. Ikarkarigatak mat nga akman ti pagrebenak kas asawa. Kumusta nga tanti kasasaad ni Ismael? Anyalakit din ti panagsasaom kanitan niya, Melody. Apay nga aging gaita kat saan mo matlaangan amaawat na agasawa dan ni Leonard. Da kayo tirumbang nga pagungtak natang. Apay pinalubusan nyo ni Tanya. Amok no apay akas tatitratom kanitan niya. Kaya't mo nga iraman iti kinaliday asagsagrapom ita. Nay, anya dito problema yung kini Melody, tatang. Ay, manang ko na kuma. Naibag ta si Mangpot kan Leonard. Inra na ni Tanya tirimwar itayawanak dito'y balay. Manang, isarding yung kumaritan. Diyak kahit ada kami nga gasawa ti makagapo iti panagsinong matayo. Baybayan na kami latan kenta niya. Mabalin ka di? Manang Melody? Pasensya ka lang kuman iti kapsat ko.
Sikala ko man ti makamo ang mga waawat iti ugali na. Saan na maaklo na siya tinasawam? Nakurapayak lang. Sa natataanganak ng itisika. Sana problema day ta. Talo atawon mo't lang. Yan sana day ta tirason. Kahit nan sang ipada na ka, saan ang naragsak? Leonard. Saan na napagsaritaan day ta? Ang mga nod adda pa yung makagura ti kapsat ko. Gayam. Nagkita kayon kanuna? When? Nagkita kami. Tatang, saan kayo paimot gaya manapan ititalon? Ay, uray inton bigaten. Uray na nakagay kapmatayin. Lumabalin. Saan ko maakayat ni Leonard nga agtalunak? Langayo pa'y tinapigsa. Saan ang madlawan na tangan kayon? Tatang, sumurutak to kada kayo inton maminsan. Ay saanin? Kamabain kan ka. Manalon mo't dagiti dadakkel ko, tatang. Narwa makitirigat. Basta, kanya, pasensya ka na kuman, kanya Melody. Uray kasano ti panakisaritak ken kwa na. Saan nga agbaliw ti ugali na. Tatang, ang mga nukila at sumangpet. Kagura na asyak ti ad-ada a kanunungan nyo. Dakman amo iti dayjay a babae. Sa pala kumaat ang maawatan nanto ti amin. Agyaman na kiti panang sarungkar mo kanyak, Dona. Utang ko ti biyag ko kan ka. Awan ti anyaman na. Awan gayam. Naimbag ta makasarita ka na nasayaan. Kayat mo, tapakaamwag ti asawa. Saanin? May ramraman ka lang pagsasawan na. Kagurguran at ti asawa. Anya nga minti na masamak ka na kayo. Nauman nga grigrigat. Basol ko matlayan. Awan ambisyon ko. Mitan niya. Saan mo anam namaan asarungkaran na ka dito ospital? Dakalakit di arilibo, numaamuan ti asawan. Nakiasawa matlagayang. Nabaknang tinakiasawaan na. Basol mo matlaan, no saan kayo anang katuluyan. Girl, I need you. I need your love. Saan ko siguron ang maulit asarungkaran iti ospital ni Ismael, Nona? Sikala ko man ti makaamuken ko, ana. Maawatan ka. Awanin tiga po nang agkita kayo. Amangan ngamin no ad-adda nga agatap ni Manang Melody. Pinagungtanak. Ta, inranak ka no ti rimwar idi awan dito'y balay. Nakaharuan talaga ti ipag mo. Naalas ti ugali na. Isungataan nagsina da iti asawa na. Santa ko man napagsaritaan ni Manang Melody. Naimbag ta adda kabagyan ni Ismael amayat amang bantay ken kuana dito'y ospital. Nagsina da kano iti asawa na. Kasta ka di. Kakaasi tilangan ni Ismael idi sarungkarak dita. Awan gayam. Saan mo ko maatagidagsan da ito'y asaludsod ko ha? Ay ayatem ka di pailaan ni Ismael?
Ha? Diya ka amuno ka sa asong batak dayta sa ludsod mo, Nona. Diya kaya tiagbasol ka ni Leonard. Gapo iti pan nakakumikom ko iti negosyo. San kayo una masangsango iti anak ta. Ngam ipasyar kayo inton bigat. Maawatan ka. Tinapatig kanyak. Mariknak ti panangipatag mo kanyak. Siyak lakad iti mangipatpatagking ka. Wino agay-ayat ken ka. Leonard. Ada ka di pa nagduadwam? Amangan no ko na masabsabidungan ti panunot ko. Amo apatpat genak. Tasan ka kuman anak kay asawa kanya. Ken naadaan iti may siyang anak. Nusan nak ngay ayatan. Agyam anak unay iti panagayat mo kanya. Naragsakak iti danam. Naragraksak ta kumamanen. Numaadaan iti kapsat ti anak ta. Ore may salay. Nang runa na babae. Kahit ko amadaan tapay iti may isang anak. JR! JR! Napanahanan day nga ubing. Inlam mga tantiloko. Hey, JR! hello day. Itaman pa'y asapulim ni JR. Saan ko nga makita tatang? Inlam mga tana. Kasano asaan nakaakabuteng kita na uyong kamit nga main. Nasaya at mat. No umasidagmat lang ang tirik ng kankwana. Nagadupay lang ay bagbagayo kanyak tatang. Di pa ilaibagan no sa dino ti ayan na. No naadaan kayo kumaiti anak ken ni Ismael. Dakkel kumaitan. Ay, anya kay laki din aya sa bali man ti sungsungbat yun. Wain. Nagkukuyog darimwar. Impasyarmat ni Leona dagiti agina. Tadi pa sigla trabahon ti pampanunutan na. Di pa ilaibaga dagos magkanyak tatang. Ay na, makapasuron kayo. Matmaturog matgayam ni JR. Nabanugan anagay ayam dito parke. Nakaragrag sa kakitay. Kaaduan na ngamin ani tatang ti kadwa ka mangipaspasyar iti anak ta. Talaga nga daw ti pagkamtutak. Kada kayo iti anak ta. Ni manang Melody met. Aday tirik nana kini JR. Owen kayam. Awan ka di ti anak da iti asawa na. Day tapay siguro ti may sa agapon ha. Nagtungpal anariribok ti panagdinada. Naalisan ni manang Melody iti panagsikog na. Naan-anayan embag dagiti sugat mo, Ismael. Kuna ti doktor, amabalin mo ti rumor dito yung ospital. Talaga asaan na naulit ni Tanya tinang sarungkar kanya dito ospital. Saan mo anam namaan data? Di na kaya't amariribok ti panagdenadang agasawa. Ti pagyamanam, nakalasat ka iti pan nakadungpar mo. Uray binaybay anak ko man. Nasaysaya at natayak. Naawan serbi ti biyag mon, nalawa ti kalsada. No na. Basol mo amin dagitoy ang mapaspasamak mo, Ismael. Anya nga tati aramidin na Ismael. No maamuan na kasi lalagip pailaang ni Tanya kenkwana.
Nakaturo katagos ni Leonard. Agpadadakon ni JR ang nabandog iti panagpasyarmi. Nagsingpat ti asawak. Nakadungdungo kanyak. Sana apulos amadlaw asan kung may ayatan. Inaklon ko ti panagayat na ken nakiasawa ken kuana. Tanariknak tinapudno apan ang ipatig na kanyak. Sa ingkedeng ko, akayat ko matenti maadaan iti turong tibyak ko. Manulang titawen ko. Idi agayan ayat kami ka na Ismael. Binaypay anak. Tumramanan tiluak. Kaanon to amaakas tiliday kan saem dito'y puso. Apay ngagdardaras kayo ang simrek, tatang. Ay. Kaslada sapsapulan nyo. Melody, umay ka man, darasam. Ah? Melody, Apay aya, tatang! Kas kay lamor uraman? nakitak manan ni Ismael. Ismael? Oh. Apay kas sa unay timulagat mo atan niya. Saan ka makibibiyang? Awanan iti ba intay jay nga Ismael? Girl, I need you. I need your love.